semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku. Mohon maaf ya teman-teman, di video sebelumnya bener-bener aku tuh nggak ada suaranya, cuman suara assalamualaikum langsung mati, dan sepanjang video nggak ada suara, nggak ada musik. Pokoknya mohon maaf ya di video sebelumnya. Terus aku di sini mau nanyain kabar dulu nih, gimana kabar teman-teman semua? Semoga teman-teman sehat-sehat ya. Dan yang lagi sakit semoga diberi kesembuhan biar bisa beraktivitas kembali. Amin. Jadi aku mau cerita dulu nih, di video yang sebelumnya itu kan aku tuh udah upload video, mungkin beberapa yang nonton yang duluan beberapa jam habis upload itu masih ada suara, masih ada musik teman-teman. Pas aku buka di YouTube jadi tuh kena copyright. Ya udah deh, gimana caranya aku bisukan suaranya biar nggak jadi masalah buat kedepannya. Pas begitu aku sudah dibisukan, diproses, dan ya udah jadinya video aku aku lihat lagi, wah bener-bener udah nggak ada suaranya. Ya udah deh, mau dihapus tapi sayang, udah nggak apa-apa lah kayak gitu, mohon maaf ya. Oke, balik aja ke cerita videonya nih. Aku mau bikin nasi goreng. Ceritanya ini aku mau sarapan gitu teman-teman. Jadi sarapan mah aku simpel-simpel aja. Aku masak yang simpel, cuman masak nasi goreng aja teman-teman. Nah ini aku satet aja ya. Jadi teman-teman mah nasi goreng mah udah pada pinter lah, udah pada enak-enak. Jadi aku tadinya nggak aku rekod, tapi langsung aja deh aku mau rekod aja, biar aku bisa upload video juga. Oke, nasi goreng aku udah jadi. Udah deh, aku simpel-simpel aja. Lanjut aja ke videonya. Nih aku mau bikin teh teman-teman. Nih aku sengaja bikin teh manis itu segelas gede. Jadi kalau Pak suami minta juga udah sekalian aja di situ gitu teman-teman. Jadi pagi-pagi tuh aku bikin teh aja dulu biar kayak enak aja minum teh hangat. Ada yang samaan nggak teman-teman? Ada yang pecinta teh atau kopi nggak? Bisa komen di bawah biar aku tahu juga. Mohon maaf nih teman-teman, videonya ini kayak gimana ya, cahayanya kayak ada remang-remang gitu ya, kayak goyang gitu. Jadi aku ini kan lampunya itu mati, terus aku ganti lampunya. Nggak tahu kenapa pas ganti lampu ini kok pantulan cahayanya kalau bikin video kayak gitu ya. Tapi kalau foto tuh nggak kenapa-napa, tapi kalau bikin video kayak gitu, kayak goyang gitu. Maklumin aja teman-teman ya, pokoknya aku bikin video apa adanya yang ada di rumah aku. Tapi ini kalau misalkan lagi biasa-biasa aja nggak bikin video, lampunya itu biasa aja teman-teman, nggak goyang-goyang gitu. Tapi nggak tahu kenapa pas masuk ke video, pas bikin video itu udah aku mau tag video remeng-remeng gitu, kayak goyang-goyang gitu. Pantulan cahaya dari HP sama lampu kali ya. Oke, terus aku nih semalam aku beli beras. Nih aku mau masukin ke tempatnya. Ini aku beli beras nggak banyak, cuma 3 liter aja. Jadi nih aku masukin dulu. Jadi aku tuh beras beli 3 liter, kadang 4 liter aku beli lagi gitu teman-teman. Nggak beli sekaligus banyak. Enaknya sih sekaligus banyak ya. Tapi nih aku beli segini aja dulu. Nah aku di situ naruh berasnya. Aku naruh beras masih di tempat kayak ember itu, ember es krim. Oh iya, ini aku mau kasih lihat temen-temen, ini suasana rumah aku pas sorenya ini mendung banget, tapi nggak jadi hujan. Jadi ini ketika sore teman-teman udah mendung kayak gitu, tapi nggak jadi hujan. Terus aku mau beres-beres dulu lagi. Pagi itu diberesin, sorenya juga berantakan lagi ya. Pekerjaan ibu rumah tangga emang gak ada habisnya ya. Ini aku beresin mainan-mainan dulu ke kamar. Kalau kasur aku nggak berantakan teman-teman.
Nah, ini aku ada selimut bocil, aku mau taruh dulu ke tempatnya lagi. Ini selimutnya masih bersih, biasa buat dimain-mainin aja. Lanjut ke dapur, ini aku tadi pagi kan air tuh habis teman-teman, tapi pas suami udah berangkat kerja, jadi nggak ada yang buat beli air galon. Jadi sementara aku masak aja dulu, masak air sumur gitu. Sumur aku tuh bersih kok, airnya jernih teman-teman, jadi bisa dimasak juga. Nah, ini aku masukin ke teko dan memang masukin buat tempat air di dalam kulkas gitu teman-teman. Oke, tadi udah selesai. Terus aku nih ada cucian piring sedikit, aku mau nyuci piring dulu teman-teman. Nah tuh, pokoknya lampu dapur nih aku lagi goyang gini. Tapi kalau misalkan nggak bikin video tuh enggak, ini mah karena masuk kamera aja kayak gini teman-teman. Oh ya, buat yang baru nemuin channel aku, baru nonton video aku, mudah-mudahan suka sama isi videonya ya. Bisa di like, di komen, dan di subscribe teman-teman. Tinggalin jejaknya buat yang punya channel, nanti aku bisa singgah balik teman-teman. Buat yang nggak punya channel juga aku ucapin terima kasih ya, yang udah share video aku, yang udah support aku. Buat teman-teman semuanya makasih banyak ya. Oh ya, udah di akhir video nih. Makasih banyak teman-teman yang udah nonton video aku sampai di menit-menit terakhir ini. Makasih udah nonton full durasi biar bisa nambah jam tayang. Pokoknya makasih banyak ya teman-teman. Sampai sini aja ya video aku kali ini. Nanti aku insya Allah bisa upload video lagi. Ini aku mau taruh dulu cucian piring yang tadi sedikit, aku taruh di situ. Oke, oh iya, ini malamnya aku beli cakwe teman-teman, beli cakwe sama kue bantal gitu. Udah sampai sini aja teman-teman videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.